bekkunore. Mui ecche tomare ei video bot degem be tumi hingiri Google Keyboard tanot Changma legagan add guriba. Senotte tomare Play Store-ot ja poribo, mui Play Store-ot ikkunu jem. Play Store bo open gorongor. Play Store bo hulinei tumi search bar-ot search dibade Google Keyboard, mui Google Keyboard name ikkunu search gurim. Google Keyboard name tumi ei se tumi Gboard name je application no peba, ibe tumi install guribar, install guribar degai de. Install gurinei tumi ei keyboard-tore hene open guriba mui tomare eni degem ikkunu. Senotte tomare ei keyboard-tan open gurinei ibere tumi update di loba, toma phone-anit automatic bhabe hoyekkani phone-ot install gocche tai, sibere update lega thebo, update tumi di di loba, uninstall no diba. Mui ikkunu update di loyong mo keyboard-tan, ikkunu mui jem. Mui ekko notebook-ot dugongor, tar pore mui ekkunu tomare ligi degangor. Asole tumi ei keyboard-tan tumi sotte hono supported no gorer Changma legagan. Ejo Changma legagan no eje ei keyboard-tanot. Te Changma legagan hingiri anim mui ekkunu tomare degem Changma keyboard-tana. Te ekkunu ei setting ekko icon degor, ei icon-o mui click gurim. Click gurim ekkunu, ei icon-o click gurile ekkunu edok guri ei jebogoi. Tar pore language name ekko option degor tumi bego poilendi, ibere click guri loba. Click gurinei tumi add keyboard-ot click guriba. Ei add keyboard name mor hintu iyot add gocche age ei keyboard-tani. Ei ekkunu delete no gorongor ini. Jai hok, mui ekkunu add keyboard name option-ot click guriba. Click gurilung. Er porendi tumi search guribade. Ot mui search gorongor Chakma name. Chakma name search gorle ebo keyboard-to ekkena guri bacche thebeba. Othoba tumi edok guri toge lobagoi. No ejer, ekkena guri daro. Mui iyottun delete dilung. Mui delete dilung, ekkunu aro add keyboard-ot click gurim. Click gurinei ekkunu ei, ibe peba tumi, ei Chakma name degor, othoba search guriba tumi. Search gorle ibe ei jebogoi, iyot click guriba tumi, othoba tumi iyot degobode dono hittendi tumi keyboard-tan hon system-ot guriba, iyot click gurinei iyot hintu di no pari, iyot o pariba, mui donogan add gorongor. Er porendi done-ot click guriba, ei done-ot click gurile keyboard-tan add oi jeyegoi ikkunu. Te keyboard-tan hene anibong ikkunu ami? Ikkunu onek jone hoi paron, mui ikkunu je notepad-ot jangor. Ikkunu keyboard-tan hene anibong? Keyboard-tan anibatte tumi iyot ikko oi browser-o moto icon degor tumi, iyot click guri theba, iyot guri click guri thei tai, er pore ei Changma name ikko degor, iyot click guriba, keyboard-tan ejeyegoi tumi degor, ikkunu jiyen mone hoi siyen tumi ligi pariba keyboard-tanot. Keyboard-tanot tumi jiyen mone hoi siyen ligi pariba ikkunu. Tumi degor mui mo nangan legongor. Tumi degila mui indi ligilung. Ar video bo judi gom lage thai tumi toma somajjegunore share guriba, ar jara paro tumi video bo no saleyo saribo, ar jara no paro tara video bo tumi sei pariba. Bekkunore juju onei video bo iyottun guri dilung.